ni serekali namaki mai na veisiga Moniti ka yacova tale tiko ga, ka yacova tiko yani na siga Vakaraubuka. Au vakabula ka vakayadra tale tu ga yani ki vei kemuni kece sara tale ga na wekada ni vakarorogo voli tiko mai ka se sarasara live tale tiko ga mai ena Facebook page ni Viti FM. Ni sa yadra vinaka, vakayadra kece tale tu ga yani vei kemuni na wekada ni sema voli tiko mai ena noda sema voli tale tiko ga mai na live stream, vakabibi mai vanua tani, ka vaka kina noda veiyanuyanu kece sara na noda vanua kei na yasayasa vakara. Na noda serekali namaki, na dau nanamaki kina nikua na noda iulutaga tiko ni noda serekali. Se koya qori na ivau ni duavata. Na ivau ni duavata qori na kena ulutaga ka mai toqa tiko o turaga kai Richa Valebera, ka vakatoka oqo na lewe ni serekali. Sa na tevu na noda icoco ni rogo serekali. Au vakabula saka ki na va na kena matanicagi. Ka mai dua vakadua noda waqa vakaviti meda umani, da papitaiso kina ena Fijian ni bera ni sere dali. Meu tama saka ki na kedra valelevu ena dua o, vakaturaga ki Kubuna na noqu valelevu au vakamudu o. Burebasaga na marama bale dou sa cola na momo, Buinimasi e va Tovata, bula re ia e sa malo. Kei na noda ilago kece meu mate kau lili, e sega kina niu were ubiubi isa na wekaqu e siri. A kena uca taumada kei na uca taumuri e sa mirimiri, ni da sa qai lumuti raraba ena Fijian na lewe i Viti. Talei dina na irairai ni siga rokovi, siga rokovi saka edai. Ni ra dreu kece na kena leba ka ra qai vuavuai. Sa vuya na kena totoka ka me wanono noqu rai, me bula ko Viti na kena kawa duidui muri mai. Au vakamuduo tu ki na kena vakasama se lewa, me kua sara na veiwasei da tu vata me da qaqa. Veireguci ni ratou sa vola oti na kosipeli e va, vakaturaga ki na tena ni bula saka na Prime Minister. Sega ni guilecavi ira kece na kena veitaravi, ka ra domodua ni colata vata tu na kena itavi. Matalia ka veiyalovi dina na veiyaloyalo era saravi, ni da vakacaca tu na tuwailaita ni veivakatorocaketaki. Tou qai saka mai lagi ki bulu na siga talei oqo. Sa lesuva oti ka vakatabua ko Jiova noda idrodro. Ra vakaemeni na manumanu, vunikau kei na co, ni da sa mai tiki ni yago kece oqo i Jisu Karisito. Qo saka e dua na vakasama titobu ka vakalomalagi, mo tama ni veinanumi ka votai ira kece na tani. Na loloma me nomu isasaba i kai yaragi, ni kalougata koya sa dau loloma ni na lomani. Sa koya oqori na noda serekali ena mai cava toka ena siga nikua, ena qai vaikurutaki tale tiko yani ena siga ni mataka, ena gauna vata ga oqo ena Viti FM. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara tale ga na veiwekani ena vuku ni nomuni sarasara live tiko mai na neitou Viti FM Facebook page, ka vaka kina vuku ni nomuni vakarorogo voli tale tu ga mai ena 92.2 na FM. Yacova tiko na siga ni mataka, daru na qai veibologoi tale kina e kuri ni nodaru serekali, ka kena ulutaga vata tiko ga na ivau ni duavata.